De Hasenbraden. Vergangen Johr heff ik mal wedder mitkregen, wat de Holsteener doch för plietsche Lüüd sünd. Op de Snuut sünd se tominnst nich fullen. Dat heff ik kort vör Wiehnachten wedder op'n Niestedter Wekenmarkt beleevt. Ik weer op'n Weg von Gröönhöker to mien Eierfru, as ik an en Stand vörbikeem, wo bannigen Larm in de Gangen weer. As ik dat mitkreeg, wull dor 'n nörgelige Oolschen Hasen as Wiehnachtsbraden köpen. Aver se harrn an all de Deerten wat uttosetten. Na, as Rentier hest du dat jo nich so ielig. Ik keek mi nu dat Speelwark in alle Roh wieder an. De Fru kiekt, söcht un fummelt an de Deerten rum, man keen von de Hasen gefallt ehr. As dat de Verköpersche nu bi lütten to lang duert, wiest se op so'n recht goden, fetten Hasen. Aver de Fru is böös krüüsch, ok den will se nich hebben. Nee, aver ok, meen de Fru, blots den nich, de hett mi veel to veel Schrootkörn. Süh, un dor meen de plietsche Verköpersche: Denn sulln Se man düssen hier nehmen. Dor köönt keen Schrootkoorn binnen sien. Düss Haas, de hett sik jüst blots för Se de Pulsadern opsneden.